Mae'n benwythnos ola mis Hydref ac unwaith eto mae'r rhedwyr cleta a dewra Ewrop gyfan wedi ymgynnull wrth lana Llyn Peris. Yma hefyd mae yna amaturiaid a rhedwyr hefyd sydd fel arfer yn rhedeg am bleser. Ond nid ras am hwyl ydy hon o bell ffordd. Welwch chi ddim batsman a siwt Wil Cwac Cwac yn agos i fan hyn. Mae hon yn her go iawn. Hon ydy Marathon Eryri 2011. I bod hi'n benwythnos troi'r clociau yn ôl, edrych ymlaen at gychwyn y ras, a pob rhedwr sydd wedi cyrraedd Eryri y bore yma. A ni'n ennill awr dros nos, ennill amser hefyd fydd yn nod i'r cannoedd fydd yn mentro ar lwybr Marathon Caleta yn Ysoedd Prydain. Mae yna fwy nag erioed yn rhedeg eleni ac mae gan bob un i uchelgais a'i bryderon. Gorffen dwi'n gobeithio wneud leni. Nes i 4 awr 14 munud llynedd, ond dy'r treiniau ddim yn cweit gystal leni, so gorffen. Oedd y tywydd yn mynd digedig llynedd hefyd. Dwi'n wedi rhedeg y ras o blaen, ond dwi'n meddwl ar 22 milltir, mae yna dipyn o bwl i fyny, lle gael weld fynt ar ôl na tanc am hwnna, dwi'n just edrych ymlaen am lawr rhyw i'r diwedd. Ges i llawdriniaeth ar ymblin 5 wythnos yn ôl, so ni'n lwcus i bod mae heddi, just gorffen a gobeithio ddim pôn yn y penglin. Oedd yma i pen pas i ddechrau, a wedyn dros wy'n fawr wedyn yn ôl adre yma. So, dyna sy'n codi ofyn, yn edig yn y tywydd yma. Dechrau, a wedyn 4 awr arall, gorffen, a fi'n disgwyl mlaen i gael cwbl o beint i nhw. Awyrgylch yn gwmpas yn ffantastig, so da ni'n edrych ymlaen heddiw. Hon di drydydd flwyddyn i mi redag, a flwyddyn gyntaf nes i redag fyny at Blaen Fawr a redeg allan o ffiwl, a hwnna ydy'r peth mwyaf ofnadwy sy'n ei fynd, 2 filltir i fyny a just, so'n geiriau ddisgrifio dde. Dyma'r tro cyntaf dwi wedi redeg y marathon yma. Y nod yw gorffen, ond fi yn poeni braidd am pen y pas a Waun Fawr yn gan i weld sut maen nhw'n mynd. Dwi'n poeni o 16-18 milltir ymlaen, achos dwi heb roed y training dechrau i fewn, o fan ymlaen. So, dwi'n i weld. Di, fydd o'n sport yn fydd, ni'n neud am yn gilydd dadlu'n plodas arian wrch. Ffordd well, de. Wel, mi oedd Siwan Elenid fan hyn yn rhan amlwg o stori'r ras llynedd, a Siwan, dod i ddim yn ras hawdd a dydy lliais i llynedd, ond bellach mae'n berffaith amlwg pam. Eglurain i pam, Siwan. Wel, heb yn wybod i fi llynedd, o'n i'n disgwyl, o'n i wedi mynd 4 mis efo'r lwmpyn fach yma. A fi rhaid i ti gerdded o hanner ffordd, no? Do, o'n i'n benderfynol orffen o, ond di brifo'n hip honni. Ac o gennau'n syniad, ond nes i orffen o do. A thrwy fod y fenga rioed i'w gorffen, roedd hanes Owen yn rhan gofiadwy o stori 2010. Am y tro cyntaf rioed roedd y ras yn dechrau o dan gysgod Castell Dôl Badar na chyn cyrraedd pentra Nant Peris, roedd 3 wedi achub y blaen, tra bod eraill yn dal i groesi'r llinell ac yn cychwyn ar eu taith i fyny bwl Llanberis. Erbyn cyrraedd pen y pas, Matthew James oedd y cyntaf i'r orsaf ddiod a Richard Gardner yn dyn ar ei sodla. Yn ras y merched roedd Christine Howard yn dechrau'n gry. Ar y llwybr newydd i lawr i gwmdylu roedd Lee Kemp wedi cymryd yr awena, ond ar y lôn i Lyn Dinas roedd Matthew James yn ôl wrth i ochr. Tra bod y ddau yma ar ei ffordd i lawr, roedd eraill yn dal i ddringo o bwl Llanberis ac yn Nant Gwynant roedd Christine Howard yn dal i arwain y merched. Erbyn bedd gelart ar pwynt hanner ffordd, roedd Richard Gardner yn cadw cwmni i Matthew James a Lee Kemp wedi gwanio. Ar y ffordd i ryd ddi roedd y bwlch yn amlwg. Ymysg y merched roedd petha'n poethi. Christine Howard dal ar y blaen, ond Phoebe Webster a felly hefyd Sian Roberts yn y dŷ yn dechrau cael bwlch. Y Waun Fawr am milltir 22, Richard Gardner yn dal i arwain y dynion ac yn edrych dros i ysgwydd, ond yn ddigon pell yn ôl roedd Matthew James. Yr un oedd y drefn yn ras y merched gyda Christine Howard yn cyrraedd yr allt am fwlch y groes gynta, gyda Phoebe Webster yn lladduri o tu ôl iddi.
Ar y fwlch y groes a llyn padarn yn dod i'r golwg unwaith eto roedd Richard Gardner yn gadarn ac felly bu hi tan y llinell derfyn ac yn gosod record i'r cwrs newydd o 2 awr 36 munud. Yn ail, Cymro arall, Matthew James, ac wedi arwain y merched o'r dechrau i'r diwedd, Christine Howard aeth â hi. Gyda Andrea Rowlands o Eryri yn gorffen yn gry i gipio'r ail safle. Ac ar ddiwrnod arbennig o dda i'r Cymru, Richard Gardner gipiodd y cwpan yn bencampwr y cwrs newydd. Wel, blwyddyn yn ddiweddarach, da ni'n ôl yma am fwy. A hynny diolch yn benna i waith dyfal y trefnwyr fel Matt Ward fan hyn. Bore da i ti, Matt. Bore da, Morgan. Mae'n fora garw, ond mae pawb yn edrych ymlaen unwaith eto, a mae'r niferoedd yn fwy nag erioed, Lenny. Yndi wir, ac ffordd da ni'n cyfrestru pobl di newid blwyddyn yma. Mae popeth ar-lein fel arfer, ond blwyddyn yma da ni wedi newid fel pobl yn gallu newid yr entries ma'n dweud, lle ar Facebook da ni'n iwsio social media fel nhw'n gael nhw, a symud efo'r amseroedd. Llynad, y newid mawr oedd newid yn llwybr y ras. Sut ymatab gafwyd i hynny? O, hynna'n wych, dyd y gwir. Oedd pawb bron yn dod yn ôl a dweud bod y cwrs yn anhygol lawr Cymdyli fan'na. Oedd hi'n her, ond oedd pawb yn mwynhau, swn i'n dweud, ac wrth gwrs gorffan yn yr ystryd fawr Llanberis. Hynna'n peth mawr i Llanberis, i'r gymuned ac i'r pobl sy'n dod allan i weld y ras yma. Gwych, diolch Matt, gobeithio gawn ni ras a hannar heddiw yma. Gobeithio wir. Reit ta, chydig funudau'n unig i fynd tan gychwyn y ras, just digon amser i atgoffa'n hunan o be'n union sy'n wynebu yr hedwyr heddiw. Unwaith eto, mae'r ras yn cychwyn yng Nghysgod Castell Dôl Badarn a'r lôn wastad droellog yn arwain y rhedwyr i ogoniant Nant Peris, y dyffryn a'r pentra. Wedi mynd heibio i'r hen fan cychwyn mae'r ffordd yn boenus o gyfarwydd. Y ddringfa ddiddiwedd yr holl ffordd i fyny bwlch Llanberis i Gorffwysfa neu ben y pas. Ail bwynt ucha'r cwrs yn 1180 troedfedd uwch lawr môr. Cyfla i ystwytho'r cyhra wedyn wrth ostwng yn sydyn am ben y gwryd gan droi i'r dde i wynebu Nant Gwynant. Yma mae'r llwybr yn gwiro oddi ar y lôn ac ar gamffordd dyllog Cwm Dyli i lawr at fferm Gwastad Anas. Ar lana Llyn Gwynant ail ymuno ar ffordd fawr, a maes o law bydd honno'n ein tywys ar lawr gwlad coediog gymharol wastad i gyfeiriad Llyn Dinas. Bydd y dŵr yn gwmni am beth o'r daith wrth i bedd gelert agosau. Drwy ganol y pentra hwnnw ac o fewn tafliad carrag mae carreg filltir hanner ffordd. Ond yna, trwy'n ar y maen gyda dringfa hir lithol yr holl ffordd i'r ryd ddydd. Cyfeirio'r coesau wedyn at lana Llyn Cwellyn wrth odra mynydd mawr, gyda mawredd, arfon a môn ar y gorwel. Y wain fawr ydy'r pentra nesa ar y daith a throfa i'r dde oddi ar y briffordd yn hebrwng y rhedwyr at dynfa galad i fyny'r llethr at fwlch y groes. Pwynt ucha'r cwrs yn 1244 o droedfeddi. Rhaid ffarwelio ar tarmac am y tro a chamu ar y llwybr llithrig mynyddig lawr y gefnen serth ac arw. Cyn cofleidio cadernid y tarmac unwaith eto, bydd yn arwain y marathonwyr i ben y daith a'r llinell derfyn yn ôl yn Llanberis. Ydy, mae hwn yn llwybr godidog a leni mae'r Parc Cenedlaethol yn dathlu i ben blwydd yn 60 oed, ond tybed pwy fydd yn dathlu heddiw efo'r cwpan mawreddog yma yn ei ddwylo. Mae ras ar fi'n cychwyn, dewch yn ôl ato ni ar ôl yr egwyl. Croeso nôl ato ni, mae'r hedwyr yn barod amdani ac yn barod hefyd mae'r sylwebwyr Dafydd Whiteside-Thomas a Nick Parry. Diolch Morgan, mae Eryri yn gwgi, mae Eryri yn bygwth. Ac wrth i'r hwtar a lafar sgrechian, mae y wyddfa a'i chryw wedi bod yn sgrechian drwy'r bore. Trowch yn ôl hogiau, pidiwch meiddio'n herio ni yn y fath amodau.
ond os na'm troi nôl I fod, mae'r cannoedd a'r gannoedd yn mynd amdani a wyneb cyfarwydd rhif 1 ar y blaen. Rhif 1, Rob Samuel, hen gyfarwydd ar ardal yma, aelod y glwb rhedwyr Eryri. Rhif 1 ar ei fresto. A'i rhif 1 fydd o ymhen ychydig oriau. Be ydy'r stori sy'n yn haros ni rhwng nawr a'r ffin derfyn? 1-6-1-8, y cawr lleol, Gwyn Owen, ac mae'r olygfa y tu ôl iddyn nhw, wel mae bron iawn yn feibledd, ond cael ei harwain I le ac I be mae'r rhain. Ac mae'n gynffon hir o redwyr yn ymestyn yn ôl I gastell Dol Badarn. Mae yna griw I weld yn dechrau sefydlu hunain fel y criw blaen, ond mae yna un di mynd yn bellach, Gavin Felton o Barnsley, ydy'r rhif 498. Mae yna amser hir I fynd. A be fydd y stori rhwng nawr a diwedd y ras dybed? Dyma'r grŵp sydd wedi sefydlu hynna'n ar y blaen yn dod I lawr y ras I ben uchaf Llyn Peris. Chan o ddim rhedag I lawr y ras eto tan ben y gwryd. A mewn cyfnod mor gynnar â hynny, maen nhw'n dechrau gwahanu tra bod rhai eto I ddechrau yn dal I groesi llinell gychwyn ag ydy mae o yn mynd I redeg heb sgidiau. Os o'r ffenith o, mi fita I yn het, gawn ni weld. Felton ar y blaen, Gardner tu ôl iddo fo. Y gofod yn dechrau agor. Mae'r tywydd y fan hyn yn hegar iawn, maen nhw'n gwynebu'r gwynt I fyny am y bwlch, a mae gan hawdd gweld rwan beth yw'r amgylchiadau sy'n I wynebu'n wrth ringo'r holl ffordd I fyny. Oedd hwnnw yn ddarlun, di'r rhain ddim wedi gweld y darlun hwnnw eto. Does ganddyn nhw ddim syniad yng nghysgod y coed yma, y gwynt, y glaw a'r frycyn sy'n I haros nhw. Falle na fydden nhw, cweid mor hapus, Samuel, rhif 1, Gardner tu ôl iddo fo. Yn yr het, mae Strain, mae Andy Davies yno hefyd, 4 enw cyfarwydd yn dechrau sefydlu I hunain ar flaen y ras yma. Ac yn ôl, yng nghanol y storm, mae'r cannoedd. Y rhai sy'n gadael Nant Peris y llyn y tu ôl iddyn nhw. Ie. Edrychwch yn hapus nawr. Nawr te, yn ei chrys cybu, Edith Gruber di hon, mae hi wedi teithio'n bell I fod yma. Dwi'n dod o'r Almaen, dwi wedi bod yng Nghymru ers 3 blynedd. Dwi'n darlithio Almaeneg drwy gyfrwng y Cymraeg. Y rheswm pam roeddwn ni'n dysgu Cymraeg yn y lle gyntaf oedd J.R.R. Tolkien a Lord of the Rings, achos mae'r iaith Elfish, Sindarin, yn seiliedig ar y Cymraeg. Ddeis I o hyd I Teach Yourself Welsh a roeddais I dysgu Cymraeg yn 2005. Wnes I redeg fy marathon gyntaf llynedd yn Athens, felly y marathon gwreiddiol o marathon I Athens. Wnes I redeg hynny gyda fy rhieni. Yn bennaf dwi'n ymarfer a fy mhen fy hun, felly dwi'n rhedeg o gwmpas Bangor ac ymhorthaethwy. Ond dwi'n hoffi rhedeg gyda clwb y Cubby Striders. Fydd y llu ohonyn nhw rhedeg y marathon. A rwy'n gobeithio hefyd cwrdd a ffrind a cydweithiwr Ellis Sutcliffe. Mae hi'n gyflym iawn, felly mae hi'n gobeithio ennill y ras efallai. Mi hoffwn I redeg ras mewn 5 awr, ond ar ôl bod yn sâl am wythnos, dwi ddim yn siŵr am hynny, felly dim ond orffen y ras sy'n bwysig I mi rwan. Pont y Gromlech. Nawr, sylwch ar y ferch sy'n cario'i chot. Honno di Claire Phillips, mae ar flaen ras y merched. Tu ôl i'r dyn yn y melyn yn y gwyn, gowch chi Gip ar Lisa Grantham, hi sy'n ail. Edrychwch ar y ddrycyn, edrychwch ar y storm yn chwipio. Faint o broblem fydd hynny. Mae'n siŵr o fod yn broblem anferthol. Mae yna ddyn newydd ar y blaen. Craig Williams, 20 oed, aelod o'r fyddin yn rhedeg y ras yma am y tro cyntaf erioed. A dwi'n I ddim pa mor brofiadol ydi o am redag marathon I bellter gorau fod I hanner marathon a rasus 10K.
ac yn stelcian tu ôl yr un wynebau cyfarwydd a'r 4 na yn y llinell flaen. Nhw sydd wedi bod yna, nhw sydd â'i golygon. Ac yn tu ôl, wel, mae'r ystadegau yn ddifur. 200 o'r hedwyr yn ferched. Mae'r ienga sy'n rhedeg yn 19 oed, mae'r hynna yn 78 oed. A fe glewchi y gwynt yn chwibanu. 2 redwr llwyddiannus iawn yn y grŵp yma 4, Richie Gardner ar y blaen, Andrew Davies yn y cefn, cynta ac ail ym mhencampwriaeth rhedeg llwybr y gymanwlad, 55 km, sef 6 milltir yn fwy na marathon, a hynny ar dreutha Llanddwyn rhyw fis yn ôl. Maen nhw'n agosau at Craig Williams. Maen nhw'n cyrraedd pen y pas, pen gorffwysfa, agos fiaf na enw anghymwys ar ardal erioed. Pen gorffwysfa ydy hwnnw. Nawr ar y blaen y ras y merched, Claire Phillips. Yn yr ail safle, Ellie Sutcliffe o Exmouth. Ac yn y trydydd, Lisa Grantham o Glwb Cilgwri. Maen nhw'n agos at ei gilydd, mae'n ras ferched dda. Mae Craig Williams yn rhedag ac yn ymestyn i bellter rhwng y grŵp a fo i lawr am ben y gwryd. A pa mor braf tybed ydi cael mynd lawr all ar ôl y dringo yna. Nawr, di'r rhain ddim hyd yn oed wedi cyrraedd pont y Gromlech. A dyna welwn ni nawr y milltiroedd rhwng yr rhai ar y blaen a'r rhai yn y cefn yn ymestyn fwy. Maen nhw'n dal i wenu ar hyn o bryd, dal i ddringo ma nhw wrth gwrs. Mae'r rhain ar bont y Gromlech. Dyna chi pa mor grud i'r gwynt. Mi fydd na gotiau a hetiau yn cael eu colli. Nawr dwi'n gwybod bod chi'n ysu ddeithio ni, David, pwy sy'n yn yr oren yma? Wel, y mab di hwn yn rhedag i bedwerydd y marathon. Mae o'n gobeithio gwneud amser o ryw 2 awr a hanner. Mae o'n edrach neitha gyffyrddus ar un o bryd. Dilyn ôl troed i dad. Nawr mae'r gwrs ar y blaen, Craig Williams, di dod o westi pen y gwryd. Mae'n troi nawr oddi ar y ffordd i'r trac oedd yn rhan newydd o'r ras. Y rhan newydd gafodd i gyflwyno mewn llynydd, a mi redis i hwn llynydd cyn y ras, a doedd o ddim yn gyffyrddus o gwbl. Ro'n i'n amheus a fydda'r hedwyr yma'n mwynhau y rhan yma o'r trac. Ond ar ôl siarad efo nifer ar ôl y ras, roedden nhw'n teimlo bod y llwybr yma yn byrhau y ras iddyn nhw. A mae'n siŵr bod hi'n haws pigo'ch camau pan mae'r llwybr yn perthyn i chi. Nawr Gethin Jones di hwn, a mae o yn un o griw o glwb Sarn Helen sydd wedi dod yma. Busnes teuluol yw i, mae'n had wedi borthi ers 10-20 o flynyddau, a dath ymrawd a fynd mas o'r ysgol a syth mewn i'r busnes ato fe. A nawr yn golygu cadw fynd ar busnes i cadw yn y teulu am gymaint gallwn ni. Ydy 2 blynedd nôl i nawr, di seidodd o wraig a fynd i'r rhedeg hanner marathon Gaerdydd, a mae jyst wedi cydio ofni. Mae clwb Sarn Helen wedi cael ei cychwyn yn 1978 a ni'n lan nawr i tua 100 o aelodau. Mae crowd bach golew yn ni'n cael lot o sport a ni'n mwynhau mas draw. Yn y 6 i 8 mis diwetha, ni wedi bod mas na'n gilydd yn bob bath o tywydd, yn y glaw, yn y gwynt. A mae boes y clwb wedi gweud y gallen ni disgwyl y tywydd gweitha lan yn Llanberis. A fi'n credu nawr bod fi bron yn barod i wneud e. Dros y blynydde, mae lot o boes a merched y clwb wedi bod lan yn Eryri yn rhedeg, a leni fi'n credu bod 12 o'n i'n mynd lan. Bydd teulu bob rhedwr arall yn dod lan, a ni'n siŵr o weld rhywun byddwn ni'n nabod ar hyd y cwrs jyst i annog ni'n mlaen yn bach. Gobeithio ni yw rhywbeth rhwng 2 awr o chwarter a 2 awr hanner. Rhywbeth yn gynt na ni, fydd e'n bach o bonus, ond mae fe gyd lan i'r diwrnod. A'i dro fo, i fynd oddi ar y ffordd. Mae'n dibynnu ar y diwrnod, medda fo. Dybed oedd o wedi disgwyl diwrnod fel hwn. Nawr, mae hwn yn glip bach cas i'ch cymryd chi nôl i'r ffordd fawr. Craig Williams yn dal ar y blaen. Mae'n stori ryfeddol. Oedd ddim yn gwybod tan ddiwedd yr wythnos bod o'n rhedeg, ond mae'r rhain yn dal yn gysgod. Ydy 4 hedwr profiadol iawn yn fan hyn. A wedyn mae yna grŵp arall o 4 yn cadw'n eitha tyn wrth i sodla nhw. Yn ôl ar y trac ac yn dal ar y blaen y ras y merched, mae Claire Phillips.
Drychwch ar y gofal mae'n gymryd, dyna pa mor anodd ydy. Nawr, te mae'n newid I bod, mae Lisa Grantham nawr yn ail ac Ellis Sutcliffe 2-1 yn drydydd. Mae honno yn dal yn ras dyn yn ras y merched. Ac mae'r milwr, newidiodd le efo milwr arall I fod yn y ras yma. Wedi lledu'r gofod, ond mae yna broblem. Oes, mae yna rhywbeth yn bod, mae o'n tynnu fenig, mae o'n stopio, mae o'n cael criau esgidiau. Dim dewis? Dim dewis, mae rhaid fo'n neud wrth gwrs, a mae hyn yn broblem, oherwydd mae'r 4 arall yn mynd I ddal I fyny fo fo. Mae o'n ailgychwyn, a'r peryg o ailgychwyn ydy cyflymu yn ytrach a hitio'r un rhythm yn ôl. Ac edrychwch arno fo'n edrych yn ôl, bron iawn fel yw nifel yn cael I hela yn dydy wrth i'r cannoedd a'r gannoedd droi oddi ar y ffordd fawr a tu ôl iddyn nhw yng ngwyneb y storm. Rhif 100 yn y melyn gyda llaw. Pam rhif 100? Mae'r rhedeg I ganfed marathon. Un o'r nifer o straeon rhyfeddol sy'n mae Gardner yn agosau yn dydy. Faint o ergyd oedd gorfod newid neu ailglymu'r caren a mae Samuel hefyd yn gwybod union be mae'n neud. Mae'r ddau yma'n dallt I gilydd. Maen nhw'n dechrau edrych ar yr oriawr. Mae Craig yn troi nôl, mae yna'n ymwybodol bod y ddau yma'n dal I fyny fo fo. A dwi'n credu bod ni am gael arweinydd newydd yn y ras. Gardner yn goddiweddu Williams, newid yn ras y dynion, Samuel yn y trydydd safle. Maen nhw bron iawn yn Nant Gwynant a mae yna newid yn ras y merched hefyd. Lisa Grantham nawr yn arwain rhif 12. Ac yn anwesu y ffos na mae yna ferch arall yn ei heb I gweld hi Ruth Johnson yn y trydydd safle, hon di Ellis Sutcliffe. Felly ras y merched yn cyfnewid gydol yr amser. Nawr te mae dipyn mwy anodd ar y trac nawr yn dydy. A sbiwch ar hwn, 1-1-3-8. Hwn sy'n rhedeg heb I sgidiau. Oedd o'n gwybod am y darn yma dybed? A gwyliwch ar y lleill. Maen nhw ofn sefyll ar ei fodiau traed o. Camp aruthrol. Mae yna newid arall yn ras y dynion. Mae Samuel nawr ar y blaen. Mae hyn yn gyffroes. Mae'n dacdegol, mae'n bron yn seicolegol, David. Ydy, dwi'n meddwl bod y ddau sydd ar y blaen yn mesur hynna'n yn erbyn I gilydd yn ytrach ac yn erbyn Craig Williams. A'r ddau yma, Strain a Davies, yn dal yn y criw bach sy'n tu ôl. Mae 4 nawr yn ddau. Maen nhw'n dechrau gwahanu, cymryd y dŵr. Dyna'r neges, daliwch I wneud hynny. Dwi'n credu rwan allan o'r 5 yma ar y blaen mae'r enillydd yn mynd I ddod. A dyna'r ferch o'n I sôn amdani Ruth Johnson mae nawr ar y blaen. Lisa Grantham yn yr ail safle'r Hedraig Marathon brofiadol. Mae yna newid I bod tu ôl hefyd. Mae Claire Phillips nawr yn drydydd. Ellis Sutcliffe yn bedwerydd. Edrychwch mor agos mae'r ddwy yna at ei gilydd. A gwrth gyferbyniad llwyr. Be mae'n neud? Ffonio am dacsi. A dyma chi stori ysbrydoledig. Paul Watts ar y dde'r, hedwr dall yn cael ei arwain gan Philip Howells. Stori wefreiddiol. A mae Gardner yn ôl ar y blaen, Samuel y tu ôl iddo fo. Ond bron nad oes gwerth deud pwy sy'n ar y blaen. Ac os maen nhw'n gwylio I gilydd, mae'r ddau yma'n arwain. Maen nhw'n gwybod y gallen nhw ennill. A mae Gardner di hen arfer wrth gwrs, dros y bod ar y blaen ac enillydd llynedd hefyd. Ond mae'r milwr yn dal yno. Ac edrychwch ar waith y gwirfoddolwyr yma. Cwbl allweddol. 20 ac 20 ohonyn nhw. Ar gael I unrhyw un sy'n am I cymorth nhw. Rhwfedd gelert, cymeradwyaeth i'r ddau. Sydd i'r hedeg o sioe. A mae Craig Williams wedi cyrraedd I hanner marathon I bellter arferol a mae o'n disgyn yn ôl. Ie. Dyna'r gofod mwyaf o bosib wedi weld rhwng y ddau yma a Craig Williams sydd y tu ôl. Ruth Johnson yn edrych yn gry, yn edrych yn gadarn yng nghanol y dynion, yn dal I arwain ras y merched. Ond dyma'r ddau sydd ar y blaen, ysgwydd wrth ysgwydd, gam wrth gam. Pwy fydd yn gwneud y cam I fynd yn ei flaen? Un all ennill. Pwy fydd o? Dewch nôl I weld ar ôl yr egwyl. Croeso nôl. 12 milltir ag ychydig lathenni eto I fynd. Craig Gardner ar y blaen am y tro Rob Samuel ar ei waro. Fel hyn mae di bod, ond I bai bod y naill wedi mynd heibio'r llall.
Mae Craig Williams, y milwr, wedi disgyn nôl ychydig bach ar rhyngddyn nhw y ddau yma, Murray Strain ac Andy Davies. Patrwm y ras yn para. Mae'r ddau yma'n agosau rwan at gopfa yr all hir ddiflas yma sydd yn dringo i fyny o Bedd Gelart i gyfeiriad Pont Caer Gors, cyn wynebu'r gwastadedd agorad ar draws i Ryd Ddu. Ac yn ôl y Medd Gelert golygfa gyfarwydd arall, mae Matthew Roberts, Gwyn Owen a Rob Grantham di bod yn gwmni cyson gydol y ras yma, ac felly mae'n para wrth i'r gymeradwyaeth i hybu nhw tuag at y milltiroedd nesaf yma. Os oedd angen gwybod be oedd yr amser, mae yna dipyn o gliw yn fanna i'r hogiau sy'n arwain. Be di'r seicoleg, David, mor agos, mor hir? Wel, mae'n brafiach edrych efo cwmp heini, mae rhaid dweud hynny. Y ferch sy'n dal ar y blaen, Ruth Johnson, drwy Fedd Gelert, yn bowndio yn edrych yn hyderus. A Matthew Roberts ac Grantham yn dechrau gwahanu. A dyna'r pella mae'r pedwar yna wedi bod oddi wrth ei gilydd. Dyma nhw nesau at Bont Caer Gors. Maen nhw'n chwarae'n erbyn ei gilydd i bob pwrpas. Un yn gwthio, llall yn disgyn yn ôl. Maen nhw'n ama pwy sydd efo'r crefdar i fynd. Ac yn ras y merched, mae'n para yn ras gampus. Lisa Grantham yn yr ail safle, Claire Phillips yn y trydydd safle. Mae yna rhyw filltir rhyngddyn nhw a Ruth Jones sydd ar y blaen. Ond mae'r frwydr am yr ail safle yn sicr yn hynod gystadleol o hyd. Nawr te, yn ôl yn ras y dynion, mae Gardner wedi mynd chydig bach yn bellach ar y blaen. Dyma'r pella dybiau i maen nhw wedi bod oddi wrth ei gilydd. Ydy hon yn foment dyngedfennol yn y ras? Ydy o bosib yn trio gwthio rhywfaint ar Rob Samuel. Mae'r ddau yma'n dal yn dyn iawn wrth ei gilydd fan hyn ac yn nesau at yr un gwastadedd agorad na. Mae'r gwynt a'r glaw mynd i chyrddu ar draws at ein rwan. Ie, diddorol, lle oedd na bedwar, mae na ddau, maen nhw'n gwahanu. Dau sydd wedi bod fan hyn gydol yr amser, a mae Samuel yn taro nôl unwaith yr hagor, os a neb yn cael dianc rhag y llall. Ia, goes, bron iawn yn y ddarn o lastig yn sawn rhwngthyn nhw. A mae'r ddau yma wedi bod bron iawn gystal cwmni mor gyson a'r ddau sydd o'i blaenau nhw. Ruth Johnson, unwaith eto yn edrych yn hyderus, y sgwydden anuchel, y rhythm yn dda. Yng nghanol y bois, a'r 3D bron iawn fel tasen nhw'n ei gwarchod hi. Ar flaen y ras. Ac yn rhyfeddol, nôl yr hyd fi, mae Samuel a Gardner efo'i gilydd unwaith eto. Mi oedden nhw ar wahân, dim bellach, a dal i ddyfalu yda ni. Dyn dewr fydda'n darogan, pa un, os un o'r rhain sy'n mynd i ennill. Wel, mae gen i ofn bod ras Craig Williams drosodd bellach. Mae ymhell ar ôl. Yr unig beth ar ei feddwl o bellach fydd gorffan y ras. Rhif 2-7-1 o gonwi Robert Chadwick yn sgwrsio efo'r dyn yn y canol. Dewi Roberts di hwn, a mae hwn di arfer llorio dipyn mwy na mynydd. Wel yw, wedi'n waith i, ond dwi'n gweithio ar y funud ar y prosiect beicio mynydd yn Blaena. O'n i'n bocsio proffesiynol, bocsio dros Brydain. Ac rhedag, beth naturiol mewn i ar ôl bocsio. Y ras gyntaf nes i beth fel 9fed. Ail ras nes i beth fel 5fed. Dyn nes i ail. A dyn, o'n just hooked yn un, am bod fi'n bod rhaid chwyddanes yma. Ac hirach, oedd y ras mwy o'n i'n mwynhau o. Tair wsos yn ôl, rhedas i Marathon Eryri a rhedag o mewn 3 awr 7 munud. A ni'n siomedig iawn disgwyl dal o rhyw 4 awr yn cynt. O'n i'n gobeithio wneud y marathon dan 3 awr. Ond ar ôl performance ges i 3 wrthnos nôl a fel mae'r treinio wedi mynd, dwi'n gobeithio na i orffan nhw. Pawb a'i nod, rhai am orffen, rhai am ennill. Lawr all, David, falch o wneud? Wel, dwi'n ama bod yna rhywbeth yn bod ar goes Richie Gardner fan hyn. Dydym i weld yn hapus iawn dod lawr yr all. Ruth Johnson yn dal ar y blaen, yn dal efo'r minders.
ac yn ddigon hunanfeddiannol i gadw llygad ar ei horiawr. Claire Phillips yn yr ail safle o hyd rhyw filltir tu ôl ac sôn am edrych ar oriau. Da ni'n gweld hynny'n digwydd yn amlach nawr. Mae'r ddau weld yr rhedag ddigon gyffyrddus, ond dwi ryw ama bod yna rhywfaint o herc yng nghoes chwith Richard Gardner. Nôl y Mef Gelert. Wel, grandwch ar y gymrydwyeth, ar weitha'r tywydd, maen nhw allan i'w cefnogi nhw. O na byddai'r ddau yma'n gallu clywed banllefau yn y dorf. Y cyfan maen nhw'n ei glywed ydy stamp troed y llall. Y cyfan maen nhw'n ei glywed ydy anadl drom. Yr un sydd tu ôl a'r un sydd tu blaen. Maen nhw wedi bod mor agos a hynny ac yn dal ar y blaen yn ras y merched yn edrych yn gry Ruth Johnson o hyd. Di Claire Phillips ddim yn edrych gystal, mwy o straen i weld arni hi nawr. Ac unwaith i chi feddwl bod Gardner yn mynd allan ohoni, mae o'n nôl ac yn gwasgu ac yn gyfartal. Nawr o leddodd hon i 9-2 Kelly Morgan o Nelson mae di brasgamu i fod yn rhan o ras y merched, yr rhan sy'n cyfri. A dyma yr rhan o ras y dynion sy'n cyfri, Dafydd. Ie, maen nhw'n gadael llyn Cwellyn o'i hôl ac yn anelu rwan am bentra Betws Garmon. A'r gymrydwyeth i Murray Strain ac i Andy Davies, lle oedd na 4-2 sy'n yn y clwstwr yna, mae hynny'n sicr. Ydy Gardner, ydyn ni'n iawn? Ydy o di bod yn simsanu? Mae yna rhywbeth yn bod arno fo. Mae o'n arafu eto. Mae ar fi'n slopio, dwi'n credu. Da chi'n iawn. Mae o'n bendant yn cloffi. Ydy ras Richie Gardner am orffen yn dramatig? Nôl y Medd Gelert, 6 milltir yn ôl. Yn y glas, Paula Roberts, merch sy'n arwain drwy esiampl. Dwi'n gweithio i cyngor Sir Ddinbych yn swyddog ysgolion iach. Mae bob dydd yn wahanol i fi. Dwi'n gweithio yn yr ysgolion hefo'r plant i hybu ar roi negesuon iechyd iddyn nhw fel bita'n iach, gweithgareddau corfforol, pethau fel yna. Dwi wedi bod yn rhedeg ers blynyddoedd, nes i cychwyn rhedeg pan yn yr ysgol, fatha rasis traws gwlad, rasis athletag, mwyniaeth o bethau. So dwi wedi bod yn actif trwy gydol fy mywyd a di parhau i redeg. Dwi wedi gwneud hanner marathon o blaen a nes i ras ar Wyddfa 5 mlynedd yn ôl a nes i mwynhau hynny yn fawr iawn a mae'n braf cael rhedeg mewn lle fel Eryri a o gwmpas y Wyddfa. Dwi wedi rhedeg i fyny Pen y Pas, mae'n iawn, dim yn rhy ddrwg a dwi wedi gweld y allt ar y diwedd y ras hefyd a mae'n andros allt. Mae'r teulu yn cefnogol iawn chwarae teg, mam, dad, mrawd ar y diwrnod y ras. Fydd am dewis gen neb, bydd pawb o gwmpas y ras a helpu fi i fynd rownd y cwrs. Tua blwyddyn yn ôl ddaru ffrind da i mi, dioddef, damwain, dringo yn Tremadog ac oedd rhaid i'r ambulans awyr Cymru dod i achub hi. Nes i penderfynu casglu pres ar gyfer yr ambulans awyr Cymru i helpu gyda'r gwaith da maen nhw'n wneud. Nod cyntaf, dwi'n feddwl ydy cwblhau'r ras, neu jyst gorffan y ras, a fy mwriad ydy falle cwblhau'r ras mewn 4 awr 20 munud. Lle mae'r cwmni? Am y tro cynta, mae Rob Samuel ar ei ben ei hun. 20 milltir o ras wedi redeg ac am y tro cynta. Os ydy neb efo fo? Mae Gardner mewn trafferthion. Dyna cael rhywfaint bach o gymorth o fan hyn. Mae angen stwytho dipyn ar y coesau yna. Mae o'n benderfynol yn mynd yn ei blaen. Dyna be ydy dyn dewr, dyma be ydy 2 ddyn sy'n gwybod i le maen nhw'n mynd. Feiddiau ddeud o, mae Rob Samuel yn mynd fel tren. Ac yn dal ar y blaen yn ras y merched, Ruth Johnson yn edrych fel sa'i rhythm hi'n gyson, ond dyma'r ferch sydd wedi dod o unman, Kelly Morgan y sonio ni amdani, yr rhedeg efo'i partner o glwb Rodent Pontypridd, Jason Scanlon. Mae hi yn yr ail safle bellach a di disgyn nôl i'r trydydd safle, mae Claire Phillips. Dyma Rob Samuel yn troedd ar y briffordd yn y Waun Fawr ac yn cychwyn ar y ddringfa i fyny am fwlch y groes. Fan hyn mae rhywun fel Gardner yn mynd i gael traffarth garw i ddal i fyny fo fo. O, mae weld i ysgwyd y cramp. Yndi, mae'n dal i fynd, ond dydy Gardner ddim yn rhedwr mynydd. Mae Rob Samuel bellach yn dechrau dringo, a mae o'n gyfforddus iawn yn dringo. Diolch yn edrach yn rhedwr braf iawn, mae o golwg afrosgor na fo, ond mae o'i gryfdar o'n anhygol wrth fynd i fyny'r gellydd.
A gallwn ni ond awgrymu pa mor gry ydy'r gwynt. Allwn ni ond awgrymu pa mor ddieflig ydy'r glaw. Ac am y tro cyntaf mae'r ddau yma yn pellhau oddi wrth ei gilydd hefyd am yr Strain yr Albanwr. Go, medda'r arwydd, a mynd mae o. Mynd tuag at hwn sy'n dal i arwain, Rob Samuel yn unigedd y daith. 2 filltir ag ychydig lathenni i fynd. A dyna'r olwgs gan Strain a'r Gardner ac allwch chi weld o'n closio. Ydy, mae o'n dringo rwan bron iawn di cyrraedd i fyny'r mymryn gwastad sy'n tuag at Bwlch y Groes. Ac Andy Davies yn dilyn tu ôl fo eto ar yr allt serth yma. A'r neidr hir y tu ôl iddyn nhw, yn hirach ac yn hirach. Mae'r milltiroedd yn ei gwahanu nhw. Nawr te, mae'n llithrig mae raid fan hyn. Mae'n llithrig iawn, mae Rob Samuel yn dod lawr o Fwlch y Groes. Mae'n gweld Llanberis i lawr yn y gwylod o'i flaen o. Mae'n gwybod fod diwedd y ras o fewn i gyrraedd o. A mae Murray Strain di pasio Richie Gardner, allwch chi weld Gardner yn y cefn. Ac pa mor amyneddgar mae hwn di bod, pa mor benderfynol. Mae di cadw llygad gydol yr amser ar y bleinied, ond dwi'm yn credu efo milltir ag ychydig lathenni i fynd bod yn di ddal hwn. Wel, mae Murray Strain yn rhedwr mynydd profiadol iawn, ail ar ras yr Wyddfa eleni. Yn dal ar y blaen, Ruth Johnson wedi arafu y camau byrion call wrth gwrs ar y ddringfa. Dyna'r ffordd i gwneud hi. A mae hon yn dal i agosau Kelly Morgan, a mae cysgod y partner a'r gefnogaeth yn dal yna. Mae hi'n edrych yn ddynes gre. Dyma Rob Samuel yn dod lawr rwan i'r mainllwyd ycha. Nôl ar y lôn darmac, fod na ddarna ddigon peryg ar hon yr holl ffordd i lawr. Sbio nôl, ydy o'n bryderus, mae'n gwybod bod rhywun fel Murray Strain yn dod tu ôl fo. Dyma fo ar y gair. Yndi, mae ynta hefyd yn troi nôl. Pa maen nhw'n sbio nôl? Wel, yn aml iawn, arwydd o flindar ydi o. Drychwch ar y glaw, mae o'n i chwipio nhw. Ond i hwn yn malio dim. Dwi'n siŵr bod o'n clywed cri y dorf yn sibrwd yn ei glistia fo'n barod. Edrych ar ei oriar mae hwn nawr. Mae o'n edrych tuag ôl hefyd, ond brwydr bersonol yn erbyn y clocs ganddo fo nawr. Diolch yn mynd i ennill. Hwn sy'n mynd i ennill. Mae o ar stryd Llanberis yn ganol y gefnogaeth. Mae'r hogyn lleol sydd wedi cael llwyddiant carw gydol y flwyddyn yma. Am flwyddyn. Aelod o glwb rhedeg Eryri wrth gwrs. Pam maen nhw wrth i bodde ac mae dyma'r dyn lleol cyntaf ers 20 mlynedd i ennill y ras yma. Enillydd Marathon Eryri 2011 ydy Rob Samuel. Mae'n heiddi pob anwes mae'n ei gael. Ac y dyn sydd yn ail, yr Albanwr Murray Strain, di'r rhedeg ras gampus iawn hefyd. Ond y parch a'r clod a'r bri i'r gŵr lleol. Rob Samuel ydy'r enillydd eleni. Y cwpan mewn dwylo diogel, ond ydy mantais Ruth Johnson yn diogel yn ras y merchaid. Mae Kelly Morgan wedi bod yn cael bwlch fesul cam. Mae'r llinell derfyn yn agosau, ond pwy fydd yn o gynta? Y Marathon Eryri 2011, un o hogia Eryri, Rob Samuel enillodd y wobr gyntaf. Gan orffan 2 funud yn gyflymach na Murray Strain ddaeth yn ail. Diwrnod arbennig i'r rhedwr lleol. Mae o'n greit i ennill yma in Llanberis in front of the home crowd and stuff. Yeah, really pleased with that, and the support is just amazing. So. At the time, 2 hours 36? Yeah, I'm really pleased with that. And on that course as well, in those conditions, with the hills, the wind. I started to push on at sort of 18 to 20 miles. I had a bit of breathing space, but you can never let up because you know that they're always chasing you on the heels, so you can never relax until you cross that finish line. But now you can relax. Llongyfarchiadau da iawn. Diolch yn fawr. Second in your first ever marathon. Yeah, debut marathon. I was watching the London Marathon in April, and I thought, yeah, I fancy doing a marathon, but I don't fancy doing one round the city. You know, nice and tame, good weather, flat course. Let's come to Snowdonia and do the toughest. I was hoping to see some nice scenery today on the way round. That might take my mind off the pain, but it's all a lot of clouds out there today. But all the pain's gone. You've come second. Well done. Cheers. Thank you. Ac os oes yna rhywun sy'n heiddi clod, Richie Gardner o'r ddedegard i hwnnw. Richie, last year's winner. Are you content with third prize today? Yeah.
Yes, yeah. I have to be, yeah, absolutely. Rob ran a really good race, he's a quality runner. And, you know, I really want to come back here and have another go. We've got unfinished business now. And get your hands back on that trophy. Absolutely, yes. Mae ras y merched yn para, mae'n dirwyn I ben ac mae Ruth Johnson ar y blaen. Ond yn y cefndir ydi mewn trwy'r bwlch, mae Kelly Morgan yn hyrddiau lawr trwy'r darna llithrig yma. A mae Chymru yn dal efo hi am ran dramatig o ras, am ran I gael o bosib y diweddglo yng nghanol y cerrig a'r mwd lle mae'n llithrig am y Morgan. Mae wedi gweld y nod, mae'n anelu tuag ato fo. Matthew Roberts. Yn ennill ras y clwydi ac yn dod yn chweched yn y marathon. A hynny ar ôl dod yn bumed am y 2 flynedd diwetha. Ardderchog unwaith eto ganddo fo ac yn ymuno â fo dros y llinell Gwyn Owen yn 9fed. Gwyn, mae wedi bod yn diwrnod arbennig I Eryri Harrier sydd yma. Do, da iawn, arbennig yna. Pa mor galad oedd hi heddiw yma? Oedd hi'n ofnadwy oedd y gwynt yn chwythu'ch gwyneb chi holl ffordd o gwmpas. Dwi'n meddwl ni gael lle gath ni wynt yn cefn o just o dros y topi yna. So oedd hi'n galed o'n ofnadwy o'i. Dydyn nhw'n ffitio Gwyn llongwarchiadau, ti wedi choncro I a di wneud dda iawn. Diolch yn fawr. Yn ras y merched mae'r anochel wedi digwydd. Mae Kelly Morgan wedi mynd heibio Ruth Johnson. Edrychwch ar hon yn dyrnu lawr yr all. Fysa chi bron yn deud bod hi allan o reolaeth. Ond mae Ruth Johnson drian bellach yn sylweddoli bod hi wedi colli. Mae hi bron yn ofalus yn dod I lawr yr all yma. Da chi'n cofio hwn? Gavin Felton fodd ar y blaen wrth Lynn Peris. Ifan Richards o Glwb Meirionydd yn gorffen. Ifan, pa mor galad oedd hi heddiw? Yn galad iawn. O'n i'n gwybod am yr all dola na fyny bwch y groes. So o'n i'n trio cadw ni hwnna. Gallu rediad ei da fyny hwnna. A wedyn o'n i'n gwybod bod gen I gryder I ddod lawr wedyn. Arbennig. Diolch yn iawn ti, llongwarchiadau. Filltiroedd o'r gorfoledd. Ddeng milltir o'r rhyddhad a'r dathlu maen nhw'n dal I redeg. Gymaint o filltiroedd o'i blaenau nhw. Yn I cwman yn dal yn wynebu'r storm. Dyma Dewi Roberts y bocsiwr. Mae o'n agosau at y tarmac ar ddiwedd y ras. A dyma enillydd ras y merched. Kelly Morgan o Nelson. O glwb Pontypridd Rodent. Ac am ras. A mae Chymar wedi bod yn gymaint o gymorth, Dafydd. Ydy, mae wedi bod yn dda iawn yn aros amdani ar rei cyfnodau. Mi fydda'n ddiddorol gwybod faint o amser fydda fod I gymryd pethau wedi rhedag I hun. Dyma un o straeon mawr y ras eleni. Buddigoliaeth Kelly Morgan. Fe ddoth I o unman. Mae pobl yn falch drosti. Os y neb yn fwy balch na hi. Enillydd ras 2011 y merched. Kelly Morgan. Gadwch I wynebu. Ddeud y stori. Dyna be ydi ymdrech. A Ruth Johnson yn dalog, yn falch, yn dal a'r rhythm yn gwybod ail fydd I oherwydd hon mor agos. Llongwerchiadau I Morgan, ond llongwerchiadau hefyd I Johnson. Mae wedi bod yn uchafbwyntiau'r prynhawn ras y merched. Johnson yn gorffen. Kelly, the 2011 Women's Champion, you must be delighted. I cannot believe that. That is, I just can't, I don't know what to say. First 3 ladies are all across the line. It was a strong finish, wasn't it? Yeah, I knew by about halfway I was in about 5th position. Still felt good. Past 4th and 3rd and just kept on going. And then I got on the hill and I could see her. And then as soon as we hit the tarmac, I just had it. She's got a smile on her face. So I was very happy. Women's racing. What about next year? Going to come back to hold on to your trophy? Give or take 3:14.55 on the clock. Going to have to now. Yes, you must. North Wales Road. See you next year. Thank you very much. Ruth, you've been here many times before and once again so close. Alex Williams. Tough conditions today, but it was a fantastic race. I really enjoyed it. What makes it so special? Why do you come back year after year? It's a mind game. It's not a flat marathon. It's not just 26.2 miles. You've got hills and you've got Welsh weather. Ac yn hywydd Cymru Eli Sutcliffe, ffrind Edith Gruber fi oedd yn sgwrsio efo ni. Hi sy'n gorffen yn drydydd yn ei Marathon Eryri cynta. Ac yn bedwerydd yma Andrea Rowlands y Glwb Eryri. Yma hithan ystod y mis dweitha wedi cystadlu yn Mhencampwriaeth y Gymanwlad ar 55 km yn Niwbwch. Ac yn ôl ar y mynydd, mae Llanberis
o fewn golwg bellach. A'r bocsiwr, Dewi Wyn Roberts, yn cyrraedd y nod. Diom di lorio. Ti'n gael ras galad iawn heddiw? Do. Ar ôl 15 milltir, y cod sy'n mynd. A ar ôl 22 milltir, a i safio sythro fyny. Felly, dos am rhyfedd bod nhw yn galw hon yn Marathon Galeta Brydain. Cytuno? Hai fi gytuno i funud. Mae rhaid ni gyd gytuno, bod chdi'n un o'r arwyr heddiw yma. Diolch yn iawn ti allan gwerchedau. Diolch chi. Diolch. Pryn y gallai fo siarad. Dyma Gethin Jones y gof o Lambed yn gorffen. And Paul Litton from Chepstow Harris on Paul. Gareth Bowden. Tim Baines give a round of applause on Tim from Darwen Datchers. Martin yn dathyn o'r ceder fysgyd dros braidd yn anodd, ond wedi mwynhau lasso cwrs bach neis. Oedda ti'n pryderu am y tywydd cyn dod yma. Dydy ddim y tywydd gorau. Oedd hi'n galad ma siwr yn oed. No, ddim y tywydd gorau, ond ar anrhedeg wedi bod yn gret. Dyma ni, tad a mab, Gwilym a Keith Jones yn gorffan gyda'i gilydd ac yn hapus iawn yn neud hynny. Ie, camp deuluol a deud y lleiaf. A sôn am gamp deuluol, David? Ie, dyma'r mab yn gorffan ond dwi'n i'n llef iawch mae'r tad. Diolch byth mae yma efo fi. Dyma Paula Roberts, wastad yn gwenu. Fydd hi'n gwenu mwy nawr. Oedd o dda, nes i mwynhau'r hanner cyntaf, oedd hynny'n amser reit gyflym i fi. A wedyn yr ail hanner nes i arafu lot, ac yr all ar y diwedd, ond o'n i'n gwybod hynny o'r flaen llaw, a nes i stryglo fyny'r all. Ond nes i wneud o, dyfo'n iawn, ac o glimder lawr yr all wedyn, so fo'n iawn. Ond wedi gorffen rwan. Do mi nath i wneud o, ac mae Edith Gruber am i wneud o hefyd, ar ôl cyfnod anodd o ymarfer. O'n i'n mwynhau i'r gweitha tywydd, a wrth yr brofiad da iawn. Dwi ddim wedi ymarfer digon y mis ma, dim ond 30 milltir, ond a dwi'n hapus iawn efo'r amser. Bydda i'n ôl y blwyddyn nesaf, dwi'n gobeithio. Tom Jones yn dathlu chwarter canrif o briodas wrth orffen. Dyna'r boen, dyna'r gorfoledd, rhian o wraig, bydden nhw'n ôl i ddathlu'r briodas air dybed. Ie, pob rheswm i fod wrth i bobe. Mae'r rheswm i ni ddathlu 3 Cymro yn y 5 ucha. Rob Samuel yn ail yn 2008, Mari Strain yn ei Marathon Eryri cynta. Richard Gardner, tesa fod i dangos amser cystal a nath o llynedd, fysa wedi ennill y ras yma. Be oedd yn sefyll allan i chi, Dafydd, am ras y dynion? Wel, 4 cynta'n rhedeg mor agos i'w gilydd yr holl ffordd o gwmpas. A phe bai Richard Gardner heb ddioddau o gwlwm chwythig ym Metws Garmon, tybed fydda fod i gwthio Rob Samuel i amser cyflymach i'r ddau ohonyn nhw. Ras y merched am ras. Tair Cymraes yn y 5 ucha, llain y 3 munud rhwng y 4 cynta, llain y munud rhwng y gyntaf a'r ail. Kelly, wel chwarter awr yn gynt nag oedd i y llynedd, a Ruth Johnson ddim yma llynedd gan iddi gael babi am ras, David. Ras anhygoel, cymaint yn newid safleoedd gydol yr amser, a'r hyn sy'n ddiddorol ydy bod nhw wedi gwella'u amser. Bydd rhain yn gobeithio am dywydd garw eto o flwyddyn nesaf. Oriau o stori, dyna y ffeithiau moel. Diolch Nick a David. A dyna ni yma, Llanberis wedi bod yn llwyfan i ddrama gyffroes arall. Y gefnlen yn drawiadol, effeithiau'r tywydd yn ysgytwol a'r rhedeg yn arwrol. O gartra Marathon Eryri, tan tro nesa, hwyl fawr.